Bonjorn. Bonjorn. Qual sètz, cossí vos apelatz? Jean Pasquier. E quora sètz nascut? Lo 10 de febrièr 1943. E en dont? A Espeirac. A Espeirac. Voilà. E cossí sètz vengut a Entraigas? Ben, pel trabalh, e m'ai conegut ma femna. E los parents, de qué fasián a Espeirac? Avián un otèl-restaurant, e lo papà fasiá bolangièr. Voilà. E pas de bòria? Si, una petita bòria, i aviá doas vacas. Pel trabalh, caliá, i aviá pas de tractor a l'epòca. E voilà. E aquò èra los parents qu'avián montada l'aubèrja? Un mocin, ouais, avián començat. Ah, los parents, los grands-parents fasián pas? De la mamà, de la mamà, ouais. Ah, fasián aquò? Ja? Ouais, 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 fasián dejà aquò, ouais. E aquò èra de otèl-restaurant, fasián per voiatjurs, que venián vendre la marchandisa dins lo país, e demoravan una setmana. E avián de chavals, venián amb de carretas de chaval, e dins l'otèl i aviá un estable, e gardavan los chavals aquí. Aquela aubèrja marchava amb de monde que venián per una setmana? Ò, venián de... Ouais, mès après, aquò s'es desvolopat, parce que i aviá lo corrièr que veniá de Decasvila, que portava lo corrièr, donc, e s'arrestava a Espeirac. E quand an mis le congèt, la setmana de congèt, les minurs de Decasvila venián e passavan una jornada o una setmana, e venián a la pesca, per las trochas, o per mossalons, o... En vacanças? En vacanças. Ah, ouais. Ouais. E quora èra aquò, a pus près? Les annadas 50 o 60. Voilà. E vos avètz contunhat après l'aubèrja? Ah, pas ieu, non, ma sòrre. Ah, aquò es demorat dins la familha? Ò, voilà. Mès ara, quand s'es vendut, après ma sòrre, i a pas eu, degun l'a pas pres. L'avètz vendut? Ò, vendut, ò. E vos, de qu'avètz fach dins la vida? Ieu soi partit a Rodés estudiar, e après soi intrat dins l'ensenhament, e ma carrièra, aquò èra Entraigas e Espaliu, al collègi. Al collègi? Ò. E professor de qué? Tecnologia. Ah, tecnologia. Voilà. Ah. E sètz pas partit a París? E non, deviá partir, parce que quand se passava la periòda de mai 68, e dins les estudis i aviá de grèvas o autre, e o ai arrestat, e per trobar de trabalh, un copin me diguèt: «Mès veni far mèstre d'escòla a París.» E i ère preocupat, bon, voilà, fau la demanda, e en efèt, quò marchava. Mès que èra lo grop La Pastorèla a Rodés, e dançava, mès fasiá tanben de teatre en occitan. E lo president, quand li diguère que me caliá partir, me diguèt: «Non, non, te cal demorar aicí, e mès que cal trabalhar, e me te trobarai de trabalh.» E alara, la setmana d'après, tornèt e me diguèt: «Voilà, t'ai trobat de trabalh, mès aquò es l'ensenhament privat.» Bon, ieu, manque de trabalh, ieu, me fa pas res, eh. E aital me soi trobat aicí, a Entraigas, e ai començat a Cassanhas, a Benganièrs, e soi vengut a Entraigas, aicí, parce que ai conegut ma femna aicí, voilà. Ah, va plan. E nos podètz parlar un pauc de la Pastorèla? Cossí avètz descobèrt aquò? Ah, aquò es de bons sovenirs. Per ieu, aquò es un grop, un des plus polits grops que i a dins la region. E se son desvolopats, vos poiretz veire dins lo coin, aicí a Pòrt d'Agrés, al Medòst. Ah. E dançava e fasiá lo teatre. Ai jogat la pèça Lo pastre e el mas vièlh. Puèi l'istòria de dos joves que n'i a un qu'es partit al regiment e pendent ce temps l'autre volèt li prene la femna, mas que aquò marchèt pas, e se batèron aussi, enfin, bon, voilà, l'istòria. E la pèça es de qual? De Vesinet. De Vesinet. Ouais. E la Pastorèla, cossí los avètz conescuts? Alors, les ai conescuts parce que a Peirac, l'estiu, i aviá de joves que venián de París, e quauques camaradas que èran a la borrèia de París. Donc, bon, aviái conegut quauqu'un qu'èra a la Pastorèla, quand ère surveillant al licèu, e voilà, soi dintrat e... E qual i aviá a l'epòca, a la Pastorèla? Coma president? Ben, lo president, quò èra Chapot. I aviá, après ça, i aviá, bon, de joves coma ieu, Yves, La Sauvetat, Jean-Rousse, Denis, etcetèra. E aquò vos agradèt de far lo teatre occitan? Ah, oui, oui. Oui, oui. I aviá bravament de repeticion, de trabalh? Oui, mossur de trabalh, mès bon, quò se passèt bizarrament, parce que al depart, pensava pas a far de teatre. Mas que tot d'un bon jorn, lo que fasiá lo teatre tombèt malaute. E lo president me dièt: «Tu que parlas un mossur patoès, lo te cal remplaçar.» Ieu: «Non, non, ai pas jamai fach aquò.» E alara insistèt, e coma ère surveillant al licèu, e i aviá un mossur de temps, e diguère: «Bon, lo sauparai per cur, mès sai pas cossí lo tornejarai.» E lo primièr còp, quò se passèt bien, e pièi continuère, voilà. Aquò depend pas de grand causa. E avètz jogat d'autras pèças après? Non, non, pas qu'aquela. Ouais. E aquò virava dins tot Avairon? Ah oui, oui, oui. Ah oui. Ah oui, anàvem tot l'Avairon. Mas plan. Ah, quò fasiá de jornada, parce que dançàvem, la premièra partida, quò èra la dança, e après, quò èra lo teatre, e fasiam l'après-miègjorn e lo ser, quauques còps. Quò fasiá. En costume? Ah oui. Oui. Voilà. E i aviá de monde dins aquela tropa de la Pastorèla? Oui, mès quò èra un moment ont quò flotava un mossur. Ah. Oui. Quò torna partir, ara son nombroses aquí. Folit, ara. Cal anar veire a Pont de Salars, en 15 jorns. Ah, e la Borrèia de París, nos podètz parlar d'un pauc d'aquò? Non, non. Quò èra de joves que venián al país, a Peirac, e coma tot lo dimenge, coma quò, les joves dançavan, e voilà. E pel monde que coneisson pas tròp aquel país de Nòrd Avairon, es que nos podètz explicar per de qué lo monde partiá a París? Ah ben, lo monde partiá a París per trobar de trabalh. E dins las familhas èran nombroses e podián pas totes viure sus la bòria. E partián a París far lo carbon, l'aiga, portavan l'aiga, etcetèra. A parlar de París. Oh. E donc montavan per trobar de trabalh. Voilà. E cossí montavan, avián de familha? Sovent, sovent, oui. Ah. Oui, oui, avián de familha, quand montavan, avián lo trabalh, èra dejà trobat. Ah oui, presque. E de qué fasián lo mai? Lo carbon. O lo cafè. E après, n'i a que crompèron pus gròs. L'afaire, e voilà, oui, oui. E lo monde del país que demoravan al país, de qué ne pensavan quand tornavan après? Oh, res de particulièr, ouais. Sabián que trabalhavan, qu'avián besonh de vacanças, mossur, voilà. E quand tornavan, de còps fasián far un polit ostal al país? Ah, de còps, oui. Oui, de polit ostal que son, oui. Eh, oui. E de còps aquò... Fasiá quauquas allusions. Ne parlavan d'aquò, lo monde? Non, si, oui. Ah, bon. E es que nos podètz dire cossí avètz après a parlar la lenga occitana? Oh, ai aprés, parce qu'a l'escòla caliá pas parlar la lenga occitana, eh, sinon lo mèstre te tustava suls dets o tirava las aurelhas, sí. Mès a l'ostal, les jorns de fièira, lo dimenge, i aviá de monde que venián, e s'amusavan, cantavan, rigolavan, e ieu disiá que, clar, perqué rigòlan? E voliá escotar. Quauqua bestisa, pòdi. E quand ai tal, ai comprés mossur la lenga, e après, amb les grands-parents. Voilà. A l'ostal, aviá pas lo dret de parlar patoès. Mès amb lo grand-paire me carrava de parlar patoès. Fa que quand sètz arribat a l'escòla, sabiatz lo francés? Ah oui, ah oui, oui. E es que n'avètz vist que o sabián pas? Me rapèli pas, non. Non, non, si que non. Èra a Espeirac? Oh. Ah, va plan. E es que dins la familha avètz de monde qu'a fach la guèrra de 40 o belèu la de 14 que... Ben, mon paire a fach la guèrra de 40, lo grand-paire èra que lo 14 tanben. Ah. Mès... E ne parlavan un pauc? Oui. E de qué contavan? Me soveni pas tròp. Non? Contavan que quò èra dur. me rapèle pas bien. E vos aviá pas contat d'anecdòtas o de quicòm que s'èra passat? Non, pas talament. Lo papà èra prisonièr? Si, lo papà. Lo papà me contèt que, parce que dins lo regiment i aviá el e son fraire, lo fraire d'atge. E mon paire èra motociclista, parce que per portar le messatge, fasiá amb la motò, e un jorn aviá un camarada que li diguèt: «Mès veni, veni amb ieu», demandava quauqu'un que voliá i anar, e mon paire voliá pas i anar, mès finalament li diguèt: «Ben, tè, allez, i vau anar», e i anèt, e sul camin del retorn, lor diguèt, tornèsse pas al regiment, e prisonièr. E du còp, s'es liberat, e de bona ora. Voilà. E sabètz end èra? Oh, non. Non. En Alsaça, non, mès... En Alsaça? Oui. Ah, ò. E es que vos sovenètz d'un quicòm que vos disiá la memè o la mamà a l'ostal? Me soveni la maire quand i aviá un auratge. Metiá l'ola sul fuòc e disiá: «Sainte Barbe, Sainte Fleur, priez la croix de mon Sauveur, tant que le monde le dira, le tonnerre ne tombera pas.» Me'n soveni d'aquò. O disiá en francés? Ah oui, o disiá en francés. Ah, ò. E es que vos sovenètz de quicòm de la Babeson? Ah oui, la Babeson, oui. Ò. De temps en temps, i preni lo libre e... Lo libre, l'aviatz a l'ostal? Oui, oui. Oui. E lo nos podètz contar? I a un passatge qu'es plan polit. Aquò's un auratge, je sais pas comment on dit, quoi, un éloge a la familha nombrosa. Aital parlava un ser Monestièr de la Planca en portent lo registre a Mossur lo curat. L'ostal ont soi nascut n'es pas riche ni paure. Nòu i avèm espelit e nòu li podiam claure. E i avèm pas patit que mai que dins un castèl de los potons, de l'aiga fresca e del pan del cantèl. Çai aviá sèt frairons quand ieu çai arribèri. Ah! Podiá ben me demorar de qu'ondèri. Aital rasona pas l'obrièr trabalhador. E perque Dieu o vòl, dins lo nòstre Avairon, las nòras dels païsans brèçan d'un mème brèç quatre enfants e cinc filhas, e parli per a pus près, que n'i a que van plan pus luènh, que n'auriá pas de soldats per donar de soldats al drapèu de la França. Viva lo Segalar! Viva la Tèrra Santa que viu per sos enfants la rosada del cèl e lèva lo segal e lo froment rossèl! Viva los ostals plens de fraires e de sòrres, degordits, estirats e verds coma de pòrris, que dòrmon sus la palha e creisson de los còrs. Viva los ostals plens e viva los païsans! Bravo. Merci. E una cançon, ne coneissètz de cançons? Oui, oui, quauqu'una. Ne podètz far una? Sai pas se la poirai jogar, la poirai cantar, aquela. La coneissètz? Ouais, si. En entièr? Oh. Oh. Cossí s'apèla? Lo Perdial. Anatz-i. Per confessar ena vielhòta, se'n anava plan galhardòta, aquí a pè amé son pal, paralim pam pam, la paura vielha, aquí a pè amé son pal, te tròba un perdial, un gròs perdial de galhamassa. Pudiá ben pauc, tant pis la massa, tant pis se put te marga son perdial, paralim pam pam, la paura vielha, tant pis se put te marga son perdial de soldat mental. Mès lo curat que la confessa, se ditz que fot aquela bogressa, per emplenar lo confessional, paralim pam pam, ma paura vielha, per emplenar lo confessional, per pudre aital. Devètz fotre quauquas vesinas, se ditz lo curat que saufinha. Ò nani, aquò que sentís aital, paralim pam pam, respond la vielha. Ò nani, aquò que sentís aital, aquò's mon perdial, vòstre perdial, mès sètz caluda, se lo lavatz pas, sètz fotuda. Vos va fotre quauque missant mal, paralim pam pam, respond la vielha, ma paura vielha. Vos va fotre quauque missant mal, s'o gardatz aital. Bogre, lo vau lavar e vite, espera-me, tòrni de suite. E aquí a pè amé son pal, paralim pam pam, tòrna la vielha. E aquí a pè amé son pal, tòrna amé son perdial. Ò nani, quò puta encara, lo vos cal tornar lavar encara. E pr'aquò l'ai talament lavat, palim pam pam, respond la vièlha, e pr'aquò l'ai talament lavat que s'es tot plumat. E lo curat que la confessa, planta aquí la vièlha, e lo rèsta lo veiretz. Bravo. E coquinàs. Mossí coquinàs. E de qu'aviam dich? Una blaga, una istòria? Oh, aquò farà long, aquò. Una blaga? Ouais, corteta. Ah, la coneissètz, aquela. Cossí s'apèla? Lo bèl-fraire. Coneissètz pas lo bèl-fraire? Ah, nani. Ah. Aquò se passava dins un vilatge del Segalar. E i aviá aquí un crane june òme de 45, 50 ans. Nautres t'apelariam aquò un oncleta. Viviá aquí plan onèstament amb sos parents. Mas que los parents avián passat l'atge del Conselh de Revision. E un jorn, Nòstre Sénher lor fa signe de venir amb el. E lo Batiston, en bon crestian, coma se diu, fa dire la messa d'enterrament, e tota aquela sequèlha de novena aquí que n'acaba pas. Mas que la bòria èra pas plan bèla. I aviá un parelh de buòus, sièis fedas, doas cabras, un boc, ieu cresi. E lo Batiston decidèt de partir. E se n'anèt amont a Rodés. A Rodés, li trobèt una plaça de butaire, en aquò de Martin, cresi. Ah! La convenença èra pas plan bèla, mès los pintons èran pars, e per ma fe, aquò li conveniá perfèit. E, tot un bon jorn, en anent biure un còp a las cavas de Marciac, se tròba aquí pòta a pòta amb lo curat de la parròquia. Tè! E bonjorn, Batiston, cossí aquò va? Ben, aquò fa ben, per aquí, mossur lo curat. Diga ben, Batiston, mès desempièi que sètz partit d'aquí, sai pas s'o sabètz, mès sètz partit en laissent quauques deutes aquí amb la caminada. E o sabi ben, mossur lo curat, o sabi ben, mès vos demandarai ben qu'èra d'esperar qu'a la Sent Andriu. Diga-me, Batiston, mès avètz pas degús aquí, quauque amic, quauqu'un de vòstra familha, que vos prestèsse aquela pèça de 25 cents aquí que me devètz? Ai non, paure mossur lo curat, ai pas degús. Soi tot sol sus aquesta tèrra, tè, coma un bastard. Mès, diga-me, Batiston, de qué diable? Me sembla que vòstra sòrre aquí, Loïsa... Ai, mossur lo curat, me'n parletz pas, Loïsa! Tè, pas que de me'n parlar, me'n balha lo crèbacòr. Ogre, mès de qué diable i es tant arribat? Ai, mossur lo curat, ausi pas vos o dire, ausi pas vos o dire. Ane, Batiston, diga-me, diga-me vite. S'es facha sur. De qué? Batiston? S'es facha sur? Mès li pensatz pas. A pas fach res pus de pus polit. A esposat Nòstre Sénher. De qué, mossur lo curat? A esposat Nòstre Sénher. Oh, mès que soi bèstia. I aviá pas pensat. Diga-me, pels deutes, adreçatz-vos al bèl-fraire, belèu el vos pagarà. Bravo. Bon, super. On fait le petit crabe ? Pas. Es que anam far un pichon jòc coma aquò, aquò ven o aquò ven pas, eh? Oh. Es que vos sovenètz d'una bestisassa qu'auriatz fach? Ieu? Ouais, mès quand èretz pichon, eh? Ah ouais, me'n soveni. Ah. Ah ouais. E la podètz contar o pas? Ouais. Anava a l'escòla, pas lo prumièr, mès lo deuxième jorn, a Espeirac. E lo mèstre d'escòla èra secretari de mairia. E avant de, entre miègjorn e una ora e mièja, à peu près, nos trobàvem les garçons e jogàvem sus la plaça del vilatge. E lo mèstre davala amb d'envelòpas per metre lo corrièr, e totes se son arrestats, e an quitat lo berret, coma aquò, parce que lo mèstre passava, e ieu ai trobat aquò, n'aviá pas de berret, que de qu'ai fach, ieu, amb lo cosin, qu'èra un cosin, ieu, qu'èra al costat de ieu, ieu fotèt la man pel berret, e brrr, puf, davant lo mèstre. Ui, ai, ai. Qual a fach aquò? Aquò ieu, pai. E ben, passère l'après-miègjorn a ginolhs, contra lo mur, las mans coma aquò. E ben. E tornèri pas tapar lo berret. Es que avètz lo sovenir de quicòm de bon, un odor o un gost, o de quicòm de pas bon, de missant? Quicòm de bon, ah, ouais, aimava, quand anava veire les grands-parents, la mameta fasiá de trufas caufinha dins l'ola. Ah, aimava. Amb quauque mossarons aquí. E de cossí èra lo gost? Aquò èra tot bon, aquò èra bon. E l'avètz tornat far a l'ostal? Ah oui, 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 oui. I sètz arribat? Me soveni pas se aquò èra pas parelh, mas enfin. Tan bon coma la memè? Non, non, non. Pas jamai. Non, jamai. E es que me podètz dire quora avètz sentit pel primièr còp lo vent de la libertat dins vòstra vida? Oh là là, lo vent de la libertat. Uèi, mossí personèl, mès ère a l'escòla, se pòt dire, ieu cresi. Apreniam bèlcòp lo latin e lo grèc. Fu, aimava pas aquò, ieu. Aimava pas aquò, ieu. Ah non. E alèra dire als parents: non, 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 vòle pas demorar aicí, ieu, me cal partir. Vòle pas pus far de latin e de grèc. Voilà. E avètz arrestat? E ai ganhat. Partit. Vos avètz torçut. Ai torçut.